Kunwi Bodoli nasle laimao sakderana nakha Khoroksa takho kebengnai Bodoli kok salaithini gothoklaya angmabai sorbai Yakni Yasi Bekereng Swbaijakha nakha patimungo gobang lukurokno sakderamani koktoma patimung Patikha BJP te Tiprasa motha Kunwi Bodoli bising Mohon Bok Block Donpur constituency Sunamura phasing Naide BJP ni tongro borok bahaiga attack kai sini borok no Yasi kaisa kaini already Bekereng sakna emong ke BJP ni culture Naide joto tahurok emong ke BJP dosrat barani dosrat barani khangrai na tine sini Tiprasa motoni barungno hekla attack khayo tebo gobang mano tokkha injured dongkha